Saluton al ĉiuj! Hodiaŭ ni parolos pri la historio de Angkor. Entro Varman la unua konstruis la unuajn templojn, kiuj ni nuntempe ankoraŭ povas viziti en la nuntempa vilaĝo Roluos. Kaj tiuj temploj estas la Bakon-templon, ŝtata montotemplo konstruita en 881 honore al la hindua dio Shivo. Kaj la Preko-templon rilatas al la rajdobesto de la dio Shivo. En 889 lia filo Yasovarman la unua movas la urbon kaj kreas Angkor. Angkor signifas ĉefurbo en la khmera lingvo. Kaj ĉi tie li kreis ĉirkaŭe multe da monaĥejojn. Kaj oriente de tio li konstruigas grandan akvorezervejon. En 944 Rajcendra Varman la dua finkonstruas multe da konstruaĵojn kaj aldonas novan akvorezervejon, kiu nomiĝas la Reĝa Akvorezervejo. Li ankaŭ konstruigas templon, la Fimenaka templo. En 953 Rajcendra Varman la dua konstruas templon, la Orientan Nebon, meze de la Orienta Akvorezervejo. En 961 la sama reĝo konstruigas la Prerup-templon, ŝtata montotemplo, ankaŭ honore al Shivo. Prerup. En 968 alvenas nova reĝo, Ĉajvarman la kvina. Li konstruas la Takeo-templon, apud la meblo. Templo neniam finkonstruita pro malbona aŭgura fulmobato. Kvankam li estis ŝivano, tiu ĉi reĝo toleris la Mahajanan budhismon, kaj pro tio mikciĝis la du religiojn en la reĝolando. Multe da jaroj poste, en 1113, la nova reĝo Sorja Varman la dua proponas konstrui grandan templon, Angkor Wat. Ŝtata templo honore al la hindua dio Vishnuo, ne al Shivo. Kaj kelkaj historiistoj kredas ke pro tio la enirejo de Angkor Wat estas el la okcidenta parto, ne el la orienta parto kiel la aliaj temploj. En 1181, post multe da jaroj da bataloj, alvenas nova reĝo, kaj tiu ĉi reĝo nomiĝas Ĉajvarman la sepa. Kaj li havas ideon krei murojn ĉirkaŭ nova urbo nomata Nokortom urbo. Kaj meze de tiu ĉi urbo li konstruas grandan ŝtatan templon, la Bayon-templo. Ĉar li estis Mahajana budisto, li dediĉis tiu ĉi templo al la Budho, kaj pro tio estas multe da vizaĝoj de la Budho. Kaj en kelkaj basaj reliefoj aperas rakontoj pri la bataloj kiuj okazis, inter alie mara batalo kontraŭ la Ĉamo-popolo. Kaj proksime de la Fimenaka templo li observis la militistarojn de la teraso de elefantoj. Ĉi tie. Kaj fakte dum la reĝado de Ĉajvarman la sepa estis multe da temploj konstruita. Inter alie estas la Tasaon-templo, kie la pordoturoj, gopuroj, havas la saman vizaĝon kiel la Bayon-templo. Kaj en 1185 li konstruigis la citadelo de la monaĥo ĉambroj, kiu estas ankaŭ nomata Banteknei, apud la Reĝa Akvorezervejo. Banteknei. Kaj denove la enirejo estas el oriento, apud la Akvorezervejo, same kiel la Takeo. Kaj unu jaro poste ekfunkcias la reĝa monaĥejo, la Taprom. Templo kiu troviĝas ĉi tie.
kaj estas dediĉita al lia patrino. Tiu ĉi templo estas tre konata, ĉar estas multe da arboj ĉirkaŭ la templo, kvankam multe da homoj laboras ĉi tie por renovigi la templon. Kaj en 1191 Cejverman la sepa konstruigas la Prekan templo. Tio estas templo honore al venko kontraŭ la ĉamo popolo. Tiu ĉi templo estas ankaŭ dediĉita al lia patro. Kaj tuj apud tiu ĉi templo li fosigas akvorezervejon nomata la Jayatataka akvorezervejo. Kaj meze de tiu ĉi rezervejo li kreas malsanulejon, la Nikpon templo. Je la kvar flankoj troviĝas akvujoj relate al la kvar elementoj fajro, tero, aero kaj akvo. Poste alvenis Cejverman la Oka, kiu deziris reveni al hinduismon, do li destruis multe da budho-vizaĝojn ĉe multe da temploj. Kaj post kelkaj jaroj Entroverman la Tria estis hinajana budhisto, kaj li decidis ke la religio de la lando denove estu budhismo. Kaj de tiu epoko en la Kamboĝo lando estas fakte budhismo. Sude de Angkor loko troviĝas la urbo Siem Reap, kaj el Siem Reap estas tre facile iri tra la temploj, ĉar estas fakte du grandaj vojoj. Unu vojo iras rekte al Angkor Wat, kaj poste iras tra la urbo Nokortom, kiu estas nuntempe konata kiel Angkor-tom, trairas tra la bajon, kaj oni povas vidi multe da temploj. Kaj estas alia pli granda vojo, kiu komencas same, sed poste iras tra la Nikpon, tason, kaj tra la meblon, la Prerup, kaj ĉi tie revenas al la urbo. Dum nia restado en Siem Reap ni fakte uzis biciklon, kaj ni trovis ke estas tre facile bicikli tra la templaro. Do ni ege konsilas al homoj kiuj deziras viziti la lokon per biciklo trairi kaj promeni. Multe da homoj per tuktuko aŭ per buso aŭ kun la gvido iras maldekstren. Kaj se vi unue iras dekstren, vi povas ĝui la kamparon kaj havi malpli da turistoj kiuj vizitas la saman templon kiel vi. Dankon pro la spektado, kaj kiel oni diras en Kamboĝolando, ĉombre pli. Se la vojaĝo plaĉas al vi, ŝatu la videojn, abonu la kanalon kaj diskonigu ĝin. Vous pouvez aussi nous suivre en photo sur Instagram et sur Twitter. Ĝis!